Nkhani kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yuline Mponda. Koma poyamba, nayi mitu yake. Dziko la Japan lapereka ndalama pafupifupi 5.3 biliyoni kwacha za ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo kukweza ntchito za malonda. Bungwe la MEC lauza ogwira ntchito ake kuti atsatire malamulo ntchito makina kuno, pamene ntchito yosintha malo ovotera yatsala pang'ono kuyamba. Ndipo bungwe la FAM layimitsa chisankho cha bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo chakumpoto. Takulandirani mu nkhani zathu. Dziko la Japan lapereka ndalama pafupifupi 5.3 biliyoni kwacha za ntchito zosiyanasiyana, kuphatikiza kukweza ntchito za malonda komanso kukhwimitsa chitetezo m'malire a dziko lino m'boma la Nkhata Bay, mwa zina. Boma la Japan lapereka ndalamazi pansi pa ndondomeko yake yothandiza maiko a mu Africa ya Tokyo International Conference on African Development. Yamikani Simtowe ali ndi ripoti. Poyankhula kwa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe, kazembe wa dziko la Japan ku Malawi a Yoichi Oya ati mabungwe asanu a United Nations ndi omwe atsogolere ntchito zomwe boma la Japan lufuna kugwira ku Malawi. Mwachitsanzo, bungwe la WFP lapatsidwa ndalama ya ntchito yothandiza chakudya kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kulimbikitsa ulimi wa chitowe kuti mdziko la Japan, pamene bungwe la International Organization for Migration ligwira ntchito yokhwimitsa chitetezo malire a dziko la Malawi pa nyanja m'boma la Nkhata Bay. Bungwe la Food Agriculture Organization lithandiza anthu omwe mbewu zawo sizinachite bwino kamba ka nyengo ya El Nino m'boma la Chikwawa, pamene bungwe la UNHCR ligwira ntchito yotukula maphunziro komanso moyo wa anthu okhala pa msasa wa Dzaleka ndi midzi yozungulira malowa m'boma la Dowa. Kazembeyu wati pogwira ntchito zonsezi afuna dziko la Malawi kuti litukuke komanso anthu adzitha kupeza chakudya ngakhale kuti maiko akukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Yamikani Simtowe, MBC, Lilongwe. Phungu wa Nyumba ya Malamulo wa dera la Chikwawa Mkombezi, Mayi Abida Mia, athokoza mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kamba kokhala akukweza ndalama za thumba la chitukuko la Constituency Development Fund, CDF. Poyankhula pomwe amapereka mdadada wa makalasi pa sukulu ya Mtowe omwe aumanga ndi ndalama za CDF, Mayi Mia, omwenso ndi nduna yoona za chitukuko cha madzi ndi ukhondo, ati CDF yathandiza kukwaniritsa malonjezo omwe anapereka kwa anthu a mderali. Tili ndi ripoti ili la Geoffrey Chinawa. Kuyambira pomwe anatenga mpando wotsogoleri wa dziko lino, President Dr Lazarus Chakwera wakhala kukweza ndalama za mthumba la CDF. Malingana ndi Mayi Mia, ichi nchitsimikizo kuti mtsogoleri wa dziko linoyu amayika mtima pa chitukuko. Poyankhula atapereka mdadadawu, phunguyi wati chitukukochi chilimbikitsa maphunziro mderali. Tithokoze His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera kwa pamene timalowa ngati ma MP tinapereka ma manifesto athu, koma pa ma manifesto athu timaganiza kuti ndalama zina tikazipeza kuti tikapemphe, tizungulire, tipeze ma donor partners amene angatithandize ndalama zina kuti zimene tinalonjeza anthu zitheke. Koma mwamwayi a President anazonjeza CDF yathu chokera pa 30 million mpaka na 200 million, zimene zikutithandiza kwambiri. Mmene mukuonera school block imeneyi, gwira ntchito 54 million, ana alipo 910 pano pa skulu, 483 ndi achinyamata ndi balance ndi atsikana. Ndi tenda kwathu kuti opanda zimenezo tikadavutika kwambiri kuti tikwanise. So athandiza. Pamenepa bwana mkubwa wa boma la Chikwawa Dean Kamba ayamikira Mayi Mia kamba kugwiritsa gawo lina la CDF potukula ntchito za maphunziro. Panopo tinganene kuti no, ngati council ndife osangalala kwambiri chifukwa cha zitukuko zimene ma MP athu akupanga muno muChikwawa. Ngati mmene taonera lero pano, Honorable Abida Mia amene ali MP adera lino apereka mdadada uno wa skulu ku school committee ya pano. Izi zitithandiza kwambiri kuchepetsa kusowa kwa malo kumene timakumana nako kumbuyoko. Mbuyomu timakhala ndi mavuto osiyanasiyana, makamaka okhudza kuperewera kwa malo ana ophunziriramo, koma panopo mmene abweretsa mdadada uno, ndikuti zachepetsako kusowa kwa malo ophunzira ana athu. Pamwambowu, phunguyu analengezanso kuti wapeza anthu ena othandiza omwe asegule malo owerengeramo msukulu zitatu zosankhika mderali. Pakadali pano, pansi pa CDF, phungu aliyense akumalandira ndalama zokwana 200 miliyoni kwacha. Malo mwa MBC kuno kuChikwawa, ndine Jeffrey Chinawa. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission lauza ogwira ntchito ake omwe amagwiritsa makina amakono a chisankho kuti atsatire malamulo omwe anayikidwa pamene ntchito yosintha malo ovotera yatsala pang'ono kuyamba. Poyankhula pamwambo ophunzitsa ogwira ntchito oposera 350 m'boma la Dowa, mkulu oyendetsa chisankho mchigawo chapakati a Esime Chisepeya anatsindika kufunika kuti anthuwa adzigwira ntchito motsata ndondomeko zomwe ati zitha kuthandiza kukhala ndi chisankho cha mtendere, chokomera aliyense komanso chapamwamba. Emmanuel Chimutu walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Yamikan Simtowe. Ntchito yosintha malo odzavotera yomwe ikuyembekezeka kuchitika kuchokera pa 25 kukafika pa 27 mwezi uno ipereka danga kwa anthu omwe anasamuka m'madera omwe analembetsera kupita kwina kuti akhalebe ndi mwayi odzaponya voti. Mkulu oyendetsa chisankho mchigawo chapakati a Esme Chisepeya ati anthu omwe agwire ntchito yosintha malo ovotera ndofunika kwambiri. Iwo ati ichi nchifukwa chake bungweli laganiza zowaphunzitsa mokwanira kuti agwire ntchito yawo mopereka chikhulupiriro. Anthu awo atakhala tikugwira nawo ntchito kuyambira pa registration paja, tikuwapempha kuti ntchito yabwino imene akugwira, komanso agwire ntchito moyang'anira malamulo amene amatitsogozera ntchito imeneyi yamasankho. Tikufuna akamupange treat Malawi ina aliyense mofanana. Nchifukwa chake muona kuti apapa ma training awo atatsekula the whole Malawi. We really want kuti anthu amenewa akagwire ntchito motamandika. Mmodzi wa anthu omwe achita nawo maphunziro apaderawa, a William Skenala, ati ali ndi chiyembekezo chachikulu ndi zomwe aphunzitsidwa, ponena kuti ziwathandiza pogwira ntchito sintha malo ovotera komanso ntchito zina zomwe zikhale zikuchitika mtsogolomu malingana ndi malamulo omwe bungweli linakhazikitsa. Ine ndalanda kwambiri fanira kuti nthawi zambiri akazora pa field kucha timakumana zambiri mbiri ndithu. Anthu ena amapezera abwino umene kuchako mayankhula zina zake zoti zisemphana ndi ntchito yathu. Koma ifeyo ngati anthu amene tikugwira ntchito, kunena kuti tiyenera kuti tipange serve ngati ma Electoral Commission, tikuyenera kuti tigwire ntchito imeneyoyo mosangana zimene anthu akuyankhula ndi zimene zikuchitika kumalo kucha. Bungwe la MEC lachenjeza anthuwa kuti amene apezeke asakutsatira ndondomeko zomwe zayikidwa pakagwiridwe ka ntchitoyi azichotsa pompopompo, popeza bungweli lati likufuna kuchititsa chisankho chodalirika. Chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre chiyamba kusindikiza ndi kupereka chiphaso chobadwira, birth certificate, kwa ana omwe angobadwa kumene pa chipatalachi. Izi zikutsatira kuperekedwa kwa malo omwe awakonzanso kuti azilembetsa mkaundula ana akhanda, omwe akonza ndi a Bravo pansi pa bungwe la Community of St Gideon ndi ndalama zokwana 6 miliyoni kwacha. Mmodzi wa akuluakulu pa chipatalachi, Asipho Nyasulu, ayamikira a Bravo chifukwa cha thandizoli. Zimene zachitika lero ndi thandizo la mtengo patali kwambiri kudzera kwa anzathu a Bravo kuzatikonzera malo woti tizitha kupereka ma birth certificates kwa ana amene angobadwa kumene. Mbuyo zimativuta kwa kunoko timangotenga chimene timati birth report ndikuwapasa anzathu a NRB. Kuti akonze certificate. Komano panopo zonse zichitikira kuti kunoko, ndekuti momwe titenge nthawi yayitali asinapeze certificate azimayi athu. Panopo mwana akabadwa, ndekuti nthawi yomweyo tikupereka certificate kwa mzimayi. Mkulu wa Bravo, a Potiphar Magombo, ati mwana aliyense ali ndi ufulu wolembetsa mkaundula akangobadwa. Ndipo mmodzi mwa anthu ogwira ntchito ku NRB, Samuel Mongola, wati izi zithandizira kuchulukitsa chiwerengero cha ana omwe azikhala ndi chiphaso komanso kulembedwa mkaundula. Imodzi ya nsanamira zathu ngati Bravo program kuti malo amene pakuyenera kuchitika kalembera wana ndi malo olongosoka, malonso amene tinganene kuti akhoza kupereka chidwi kwa amayi amene abereka ana kuti alembetse ana awo. Dziko la Malawi ndi dziko limene timafunisisa ngati dziko kuti ana amene akubadwa onse tiziwalemba. Ndebe chochitika chimene chilipo lero kuno ndi cholimbikitsa. Chifukwa chani? Chifukwa kuti chitithandizira kuti tikwanise osati kungolemba kokha ana amene abadwa ku Malawi komanso kuno ku Queens. Zithandizira kuti pamene mayi amene wabereka mwana tikumutulutsa kupita ku nyumba, akhale ndi mwayi otenga chiphaso chakubadwa, chimene masiku ambiri chakhala chikuvuta. Ndipo poti zichitika tsiku lomwelo, kukhala mwayi wapadera kwambiri ndipo Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yudene Mponda. Tionenso mitu yake. Dziko la Japani lapereka ndalama pafupifupi 5.3 biliyoni kwacha za ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo kukweza ntchito zamalonda. Bungwe la MEC lauza ogwira ntchito ake kuti atsatire malamulo pogwiritsa ntchito makina amakono pamene ntchito yosintha malo ovotera yatsala pang'ono kuyamba. Ndipo bungwe la FAM layimitsa chisankho cha bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo chakumpoto. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood, but with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. The Big Brother Mzansi house is giving spice. Woo! It's giving umlilo. So find some shade, uhlale unamanzi, because the housemates have entered the chat and they will dala what they must for the two meetings. It's all about keeping it cool, even when they are seeing flames. Asibanye. Big Brother Mzansi Season 5 starts Sunday, 12 January, 6 p.m. only of local. Big Brother Mzansi, proudly sponsored by Lotto Star. Nkhani zathu zikupitilira. Kampani yopanga mbewu ya Seed Co yati ipitiliza kupereka mbewu zapamwamba kwa alimi ndi cholinga chakuti adzikolola zochuluka. Mkulu wa kampani ya Seed Co mdziko muno, a Boyd Luwe, ndi omwe anena izi mu mzinda wa Blantyre pomwe kampaniyi imakondwerera kuti yagwira ntchito zaka 85 m'mayiko ambiri komanso zaka 25 mdziko muno. Ife a kampani ya Seed Co Malawi munomu tikusangalala kuti tachita zaka 25. Gulupu lathuli chaka chinochi tikusangalala zaka 85. Chimene tonse kwa ife a Seed Co nkunena kuti takhala tikuthandiza alimi kwa zaka 25 kuti azipeza upangiri wa makono mbali ya mbewu. Monga mukuziwa, alimi ambiri kalera amadzala chimanga cha makolo chimene amakolola zochepa. Ndi mbewu zathu zamakono, alimi akukolola zambiri, akutha kupeza zokolola zambiri kudyesa manja awo, komanso zopitirizazo kugulitsa kupeza ndalama zimene akutha kutulukirira makomo awo. So ife a Seed Co tikakhala pasi, amene timamuganiza kwambiri ndi mlimi wakumudzi. Alimi akumudzi amakhala ndi malo ochepa. Ntchito yathu kuonetsetsa kuti malo ochepa omwewo azikolola zochuluka. Chaka chinochi cha 25 tatulutsa ma varieties ambiri, ndipo tikutsimikiza alimi kunena kuti zaka zikubwerazi akhala kuona ma varieties ambiri amene tikhale tikutulutsa, amene azigwirizana ndi nyengo zimene zilili madera onse amene amakhalawo. Pothirirapo ndemanga, mmodzi mwa anthu omwe amagulitsa mbewu ya Seed Co kuMulanje, a Charles, ntchito yothana ndi njala komanso kutukula anthu pachuma. Ngati ife ma agro dealers, ntchito yathu kwenikweni kugulitsa mbewu zomwe zimakhala ndi mbewu zovomerezeka pa dziko la Malawi, mbewu makamaka mbewu ya Seed Co, chifukwa ngati kuli kampani yaikulu kwambiri mdziko la Malawi lino yomwe paka mbewu ndi Seed Co. And si chinthu choti chodabwitsa komanso kapenanso chotulumutsa yayi. Aliyense akudziwa noti Seed Co ndi kampani yaikulu mdziko la Malawi lino. Komanso ife ngati ma agro dealers limene takhala tikugwira ntchito, ngati ine namba no ntchito kugwira no ntchito a Seed Co zaka zochuluka, namba ndi shopu imodzi, kuchoka shopu imodzi ija, zaka zina pita, zaka zina kutsegula shopu inanso yachiwiri. Panopo mmene tikukamba pano tili mashopu okwana 15 amene tikugwira no ntchito, kuyambira ku Nsanje, ku Chikwawa, ku Mulanje, ku Zomba, ku Phalombe, konseku kuti mashopu amene tikuthandiza kugawa mbewu ya Seed Co, chifukwa mbewu imeneyo ndi yomwe yokhayo yomwe ikuthandiza kwambiri dziko la Malawi kuti alimi azikolola zinthu zochuluka kwambiri. Nthambi ya boma yoona za nkhalango mchigawo chakumwera yadandaula ndi kupitirira kwa mchitidwe odula mitengo mwa chisawawa mboma la Blantyre, omwe akuti ukusokoneza ntchito yobwezeretsa mitengo mu nkhalango zotetezedwa za mbomali. Mkulu oona za nkhalango mchigawo chakumwera, a William Mitembe, amayankhula pamene kampani ya Castel Malawi Limited imadzala mitengo kumalo otetezedwa amudi mu mzinda wa Blantyre. Chaka chinochi ndi chachitatu kuzala mitengo mu Mudi catchment area. Sitikutanthauza kuti Castel Malawi ndi chaka chachitatu chokha kuzala mitengo, koma tili ndi project imeneyi yomwe tikudzala mitengo moti tiziona kuti kodi tsogolo lake ndi omwewo amene tinadzala mu chaka cha 2022, cha 2023. Mitengo yomwe tinadzala 10,000 ija tikuyitsatira kuti pano paili pati. Tikufunika kukapalira kuti pasakhale moto, usagwidwe, fire break timakapanga. Ndiye munjira imeneyi timakhala kuti tikugwira pamodzi ndi a forestry, a Blantyre Water Board, komanso a community amene tayandikirana nawo, kukapalira, kukapanga ma fire break, komanso podzala mitengo iji timakhala kuti tikuthandizana nawo. Komanso mbali imeneyo ndoti tikuwathandiza community aja, chifukwa kuti akamatigwirira ntchito choncho sitikuti akugwira mwaulere, amakhala kuti akulandira kena kake kuti kaathandizire pena ndi pena. Ndizikuoneka kuti nkhalango imene itu mitengo yambiri sikupulumuka chiyambireni kudzala. Vuto ndi chani? So kwa ifeyo sitinganene kuti pamalo athuwo mitengo sikupulumuka. Mwina mu Mudi catchment area pali malo ena momwe mitengo sikupulumuka, komano ifeyo pa mitengo yomwe tinadzala 10,000 trees pali progress ndithu. Sitikupita mbuyo koma mitengo ikupita patsogolo, chifukwa choti pa 10,000 trees yomwe tinadzala tikufika tsiku la lero tikunena kuti ndithu tafika 20, 20, 25, pomwe panopa mitengo yathu ikuchita bwino. Tili ndi chikhulupiriro kuti kamazafika 2027, chomwe chizakhale chaka chathu cha 5, tikakwanisira 100, choti malo amene tinatenga ifeyo, amene tinapanga adopt ku Mudi catchment area, malo mwa Blantyre Water Board ndi department ya forest, pamenepopo pazakhala kuti Castel Plantation. Chilengedwe ni onongeka kwambiri, ndiye boma palokha silingakwanitse, chifukwa choti anthu amene akudalira chilengedwe ndi ambiri. Ndiye ngati organization, ngati company ngati Castel Malawi, pothandizira kuti tidzale mitengo ndi kusamalira mitengo Mudi catchment, tikuwathokoza kwambiri, ndipo tikupempha kuti ngati pali anthu ena olomwa aliyense payekha payekha kapena ayi mabungwe kapena makampani. Atithandizirebe kuti kuboma kuti zibwezerese nkhalango zathu, chifukwa choti anthu ambiri akudalira nkhalango kuti pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Komano ndi mmene zikuyendera, zikupezeka kuti malo ambiri akuonongeka kwambiri chifukwa choti sitikutha kubwezera nkhalangozo. Bungwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi, WEZIMU, lalangiza anthu kuti akuyenera kubyala mitengo ndi kumayisamala kuti ntchitoyi ikhale yokhazikika. Polankhulapo pa ntchito yobyala mitengo yomwe akonza ndi kampani ya Deloitte mogwirizana ndi bungwe la WEZIMU ku damu la Mundi mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la WEZIMU, Oswald Bonongwe, anati mitengo yambiri yobyalidwa sisamalidwa, zomwe zimapangitsa kuti zikhale zovuta kuti mitengoyi ipulumuke ndi kukula. Nkhani yosamala mitengo ndi nkhani imene kumativuta kwambiri mdziko muno, chifukwa chonena kuti chikumakhala ngati chizolowezi kuti poti mvula yabwera tizale mitengo. Ifeyo ngati bungwe tikadzala mitengo chimakhala ngati chinthu chimodzi chimene tapanga, komano timayika ndondomeko. Ndiye ndondomeko imene ili kunoko ndiyonena kuti kuyambira eni ake a Deloitte sakuyenera kunena kuti angodzala. Nditayamba nawo kakukambirana kunena kuti malo amene wawa akhale malo amene akhale a Deloitte, kuti abwerenso malo ano ndikuzatenga nawo gawo kupalira kuti mitengo ija ikule, chifukwa ndamu ngati munomo chimene chimachitika ndichonena kuti pomafika miyezi 3 malo ano amene tadzala lero, thengo limakula kuposa mitengo imene tadzala. Nthawi youma ija ikabwera, moto umabwera ndikuwotcha mitengo imeneja. Ndi chifukwa chake madera ena adamu lino mitengo ija khale sakuchita bwino. Komano tili ndi upangiri ochuluka komanso ndi chidziwitso chochuluka nkhani yokhuzana ndi kusamala. So nkhani yayikulu, anthu asadzale mitengo ngati alibe chidwi choyisamala. Ndi uthenga umene takhala tikupereka. A Deloitte tawuza uthenga omwewo kuti tizabwerenso pano ndi atola nkhani omwewa, tizaone kuti malo aja tinasala mitengo aja, mitengo iji ikukula bwanji, ikusamalirika, chifukwa ngati sitipanga choncho ndi kuti ntchito imene tikugwira ikumakhala yopanda phindu. Zomakhala ngati tifuna tingozionetsera kuti tatenga nawo gawo kuzala mitengo pamene mitengo sikukula. Ndiye ife ngati bungwe chitidwe umenewo takhala tikuukana ndipo taukana. Kuchokera ku Deloitte, a Vilengo Beza ndi omwe atsogolera ntchito yobyala mitengoyi. Ife ngati bungwe la Deloitte timakhulupirira kuti pachizungu timanena kuti "making an impact that matters", kotero kuti chimene tikufuna tipange apapa, tikapange chinthu chonena kuti chikakhala chokhazikika mpaka na kutsogolo, kuthandiza dziko lonse la Malawi, koma makamaka kunoko ku dera la Blantyre, pamene tikuwathandiza kuti athe kusunga nthaka. Ndondomeko imeneyi ndi ya zaka 3. Tinayamba chaka chatha pamene tinapyala mitengo yokwana 30,000. Chaka chino tapyala, takonza ma seedlings amene okwana 50,000 amene akuperekedwa malo osiyanasiyana, masukulu ndi madera ena, kuti apyalidwe. Ndipo chaka chamawa takonza kuti tipyale 70,000 mitengo imeneyi. Ndipo zomwe tiyenera kupangapo, ife ngati a Deloitte ndi amene tagwirizana nawo, tagwirizana kuti madera amene kumakhala vuto makamaka loti anthu kubweranso kudzachotsa mitengo imene yapyalidwa, ike kwa anthu oti akhoza kulondera mitengo imeneyi kuti mitengo iyi ikhazikike, imere komanso ikule bwinobwino. Komanso I think njira ina ndiyonena kuti tipereke uthenga kwa anthu zakufunikira kwa mitengo, kuti asamapange zimene amapangazo. Mkulu wa asilikali ku Chilumba Barracks, Major Eric Masandi, apempha asilikali mdziko muno kuti azitenga nawo gawo pa masewero kuti azikhala ndi moyo wa thanzi. Amasande anena izi pa mapeto a mpikisano omwe anakonza ngati gawo limodzi lokonzekera mpikisano wa masewero a asilikali onse a dziko lino omwe uchitike mwezi wa Meyi chaka chino ku Mafco, mboma la Salima. Ludovico Nyirenda ali ndi zambiri. Poyankhula atamaliza kupereka mphoto kwa asilikali a Chirumba Barracks, Major Eric Masande anati masewerowa awathandiza kukachita bwino ku mpikisano wa pachaka wa asilikali ankhondo a dziko lino omwe ukubwerawu. Amasande anapempha asilikali mdziko muno kuti azichita masewero osiyanasiyana olimbitsa thupi ndi cholinga chakuti akhale ndi matupi athanzi. Mmene zayendera, ndakhutira kwambiri because ndaona ndithu matalent osiyanasiyana pa ground, so tikukhutitsidwa. Kuchokera panopo tikuyenera kuyamba kukonzekera and that is ndi zimene tiyenera kuti tichite pakadali pano. Kuyambira panopo kuzafika nthawi ya sports festival, tikakukonzekera. A Davis Kuyokwa a gawo la Support Company anati mpikisanowu unali wofunikira kwambiri chifukwa wapereka mwayi owathandiza kukonzekera kwambiri masewero awo akubwerawa. Pambana kutanthauza kuti ifeyo ngati asilikali, we have to be fit all the time. For people ife kuti tizikhala fit, we have to be training, not only nthawi yoti ntchito ikufunika tigwire ya. Champion Mwenendeka ndiye yemwe anachita bwino kumbali ya amuna ndipo anati apitiriza kulimbikira. Ineyo kumalimbikisa ineyo kwambiri kunkhani ngati izizi, mphatso zomwe nalandira zizi, kwa ineyo ndoti sindisiyirapo mpaya, ndikhala ndikulimbikira kuti ndidzathe kuchita bwino ku Mafco. Masewero omwe anachitika ndi a mpira wa miyendo, mpira wa manja, kukokana chingwe ndi ena. Banki ya FDH, Msilikali Sacco ndi ena ndi omwe anathandiza ndi ndalama pa zochitikazi. Rudoviko Nyirenda, MBC. Bungwe la FAM layimitsa chisankho cha bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo chakumpoto. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la FAM, Amadalitso Christopher Kuyera, apereka chigamulochi potsatira kusamvana kumene kunabuka pakati pa anthu oyenerera kuponya voti pa chisankhochi. Rudoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Chisankho chinayamba bwino ndipo pa chisankho chosankha wapampando chinalephera kupeza wopambana pamene opikisana awiri, Masiya Nyasulu ndi Chauka Mwasinga, anapeza mavoti 13 aliyense kawiri konse. Zinthu zinavuta pamene oyendetsa chisankho anavomereza mayina ena awiri ochokera ku Chitipa kuti aponye nawo chisankhocho, zomwe sizinasangalatse anthu ena omwe amatenga nawo gawo posankha adindowa chifukwa sizimadziwika kuti anthu ake akhale ndani. Malinga ndi Akayera, bungwe la FAM lifotokoza zatsogolo la chisankhochi mtsogolomu. Pakadali pano bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo cha kumpoto lilibe adindo oyendetsa masewero a mpirawa chifukwa bungwe limene limayendetsa masewerowa alithetsa tsopano. Rudoviko Nyirenda, MBC, Rumphi. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Dziko la Japan lapereka ndalama pafupifupi 5.3 biliyoni kwacha za ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo kukweza ntchito za malonda. Bungwe la MEC lauza ogwira ntchito ake kuti atsatire malamulo pogwiritsa ntchito makina amakono pamene ntchito yosintha malo ovotera yatsala pang'ono kuyamba. Ndipo bungwe la FAM layimitsa chisankho cha bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo chakumpoto. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa MBW kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chwana ndi mzanga Yuleni Mponda. Tsalani bwino.